زیدانش شود کار گیتی بساز، ز بیدانشی کار گردد دراز. آره، دانش نیروی بزرگ است و علم چراغ عقل انسان و شو برنامه ذهنی میزان خیرات امکان میدهد تو از قدرت دانش خویش در اسکانورد تلویزیونی درک بدهید. درود به یک شما جمع علاقمندان شو برنامه‌های ذهنی، آنهایی که بیش از پیش به تلویزیون سینما توجه دارید و برنامه ما را هر هفته پیگیری میکنید. یادآور میشیم برنامه میزان خیرات با مقصد ارزش‌گذاری به تاریخ و فرهنگ زبان دولتی سینمای ملی، بلند برداشتن ذوق جوانان به کتاب و کتابخانه، اینچنین تحکیم حس خودآگاهی آنها منظور شما میگردد. دوستان عزتمند، برنامه امروزه ما از دیگر نشرهای قبلی به کلی فرقیت دارد، زیرا امروز ما در حلقه یک گروه غالبان هستیم. غالبانی که شما به واسطه در موسم چهارم از بازی یکی آنها ذوق برده بودید و بیش از پیش دانش و مهارت خویش را در جستجوی کلمه ها سنجیده بودید و آنها امروز بار دیگر دوری هم آمدند تا در انجام سال یک بازی خوب و جالب را منظور شما بگردانند. پیش از اون که ما بازی رو با بچه ها آغاز کنیم، در همین فرصت مینداری خویش رو برای ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه میرسانیم که ما رو دائما در تهیه برنامه اینتלקتوالی میزان خیرات دستگیری میکنند و غالبان برنامه ما رو با تحفه ها قدردانی میکنند و امروز نیز یک گروه غالبان ما رو امکان است که با تحفه های افتخاری قدردانی نمایند و غالبان امروزه ما میتوانند صاحب پلیتای گازی، اینچنین تفدان و توبه بشوند. فکر میکنم اشیاء بسیار ضروری برای هر یک خاندان است. و اکنون بیاید در آغاز برنامه من میخواستم از تأثیرات از دوام سال چگونه سپری شد، یعنی چون شما غالب آمده بودید در برنامه میزان خیرات، اطرافیان نزدیکان دایر به بازی شما چی اندیشه داشتند؟ مرحمت از جاویدان آغاز میکنیم. از برنامه واقعا هم تاثیرات خوب گرفته بودیم و فکر میکنم که بهترین برنامه است، چون ما هر هفته آن را در خانه با اهل پیوندان انتظار میشویم و هر نشر برنامه را تماشا میکنیم و از فرصت استفاده برده مینداری خود را میرسانم به ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه و با کلی تشکیل کنندگان این برنامه. سپاس بی اندازه به شما نیز جاویدان، چون شما نیز یکی از جوانان بسیار هم فعال و غالبی بهترین برنامه ما بودید و واقعا هم اشتراک چنین جوانان برنامه را بیش از پیش پسندیده تر میگرداند. سیاحت بانو چی میگفتن درباره بازی شما؟ کوتاه میخواستم به همه اشتراکچیان یک امکان بدیم و پس ما بازی نو را آغاز کنیم. راستی من خودم نیز امید نداشتم که غالب این آزمون میشوم. در دور اول وقتی که والدان خویشاوندان دیدن باور نداشتند و بعدا وقتی که دیدن باور کردند و گفتند که با دور من بعدا نیز موفقیت خواهند است. بسیار خوب. و سلطان چی میگن؟ مرحبا. وقتی که در این آزمون غالبیت را به دست آوردم، از جانب استادان دانشگاه بسیار احسن‌ها شنیدم و آنها یعنی برآمد مرا، غالبیت مرا در تلویزیون دیدند و مرا تبریک میکردند و اینچنین از پدر و مادر یعنی اهل خانواده آن برنامه را تماشا کردند و همدیگران نیز بسیار خرسند و شاد از آن بودند که من در چنین آزمون غالبیت را به دست آوردم و من در دوره‌های من بعد یعنی برای کامیابی خواستم. بله، ما نیز با شما در این دوره برنامه نیز برای کامیابی خواهان هستیم و دوستان عزتمند یادآور میشیم که سلطان یکی از غالبان آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانوی کتاب است به حساب میروند و مملکت بانو مرحمت. وقتی که بار اول مرا یعنی در آینه نیلگون نشان دادن برنامه‌ای که من اشتراک کردم، یعنی تمام خانواده من از این به نهایت خوشحال بودند. تمام همدیگران یعنی با پدرم رحمت میگفتند برای که مرا تربیت نمودند، یعنی با خواندن روان ساختند و برای من کامیابی ها خواستند. البته خب سعید امیر باقیوف غالب آزمون جمهوریوی فروغ سپیدانوی کتاب است. امروز ما در برنامه خویش دو غالب آزمون فروغ سپیدانوی کتاب است داریم، یکی سلطان و دیگری سعید امیر. مرحمت سعید امیر، از بازی شما نزدیکان چگونه تاثیرات داشتند؟ آزمون اینتלקتوالی میزان خیرات یکی از آزمون‌های فرق کننده تلویزیونی به حساب می‌رود، زیرا ما می‌توانیم با اشتراک نمودن در این آزمون سویه دانش خود و پیش از همه لغتدانی خویش را که درک از با ادبیات، تاریخ و فرهنگ
миллати тоҷикро донистан, яъне далолат медиҳадро, яъне санҷида бошем. Ва ман вақте ки дар ин озмун ғолиб омадам, аз тарафи раёсати академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аҳсантҳо шунидам ва маро боз ҳам рӯҳа баланд намуданд ки дар нашрҳои минбаъда ширкат вазам, то сазовори яъне ҷомеи ҳамин барнома шуда бошам. фикр мекунам ки якояки ғолибоне ки имрӯз дар барнома ҳастанд ҷиҳати ба даст овардани ана ҳамин ҷом ва дигар тӯҳфаҳои ифтихорие ки бевосита аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба барномаи мо тақдим шудааст, талош мекунанд. марҳамат. вақте ки бо падару модарам нишаста ин барномаро тамошо мекардем ва дар дил орзу мекардам ки дар ин барнома иштирок кунам ва боварӣ надоштам ки ба даври ниҳоӣ мегузарам. вақте ки гузаштам, ҳамаи дӯстонам табрик гуфтанд ва сипосгузор аз ин ташкилкунандагони ин барнома ҳастам. суайли чӣ мегӯям? ростӣ вақте ки дар ин барнома ғолиб омада будам, ба ҳеҷ кас хабар надода будам. Фақат баъди ногаҳон дидани ҳамун дӯстон, хештабонон, пайвандон, онҳо як ба як занг мезаданд, мегуфтанд дар ҳамин барнома иштирок кардӣ, ҳамун шахс мақсад худит ҳаст. баъд мегуфтанд ки бале. ба ҳамин хотир яъне боварӣ надоштанд атрофиён. не, мисол чӣ хел аст ки аввалин маротиба вақте мебинанд, ростӣ каме боварашон намеояд. Ба ҳамин хотир занг мезаданд, тасдиқ кардани маро мехостанд ва ба ҳамин хотир миннатдории худро ба ташкилкунандагии чунин бозиҳо мерасонем ва умедворем ки чунин бозиҳо зиёд мешаванд ва метавонем донишу малакаи худро дар ин бозиҳо хубтар нақстар санҷем. бисёр хуб. хуб, акнун андешаи ниҳоиро Марҷона Бону мекунанд. марҳамат. сараввал миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин озмун мерасонам ки дониши моро сайқал медиҳад. вақте ки иштироки маро дар ин озмун ахили хонаводамон, падару модарамон диданд, хеле хурсанд шуданд, аҳсантҳо гуфтанд ва ба даврҳои минбаъда низ комёбиҳо хостанд. мо акнун дар ин фурсат ба якояки шумо комёбӣ хоҳон ҳастем ва чӣ гунае ки аз гуфтори якояки ғолибони имрӯзаи мо равшан шуд, аксарият яъне ба ғолиб омаданашон боварӣ надоштанд, вале чӣ гунае ки мебинед, барнома аст, минбар аст, бояд бовариро аз даст надод ва пайваста дар чунин барномаҳо иштирок варзид, то ин ки аз донишу маҳорати хеш дарак бидиҳед. воқеан мо иштироки дигар иштирокчиёнро дар мавсими панҷуми барнома низ дар соли 2022 интизор ҳастем ва боварӣ дорем ки бинандаҳои сершуморе боз ҳам бо мо пайваст мешаванд ва дар ин барнома иштирок мекунанд. барои ҷамъи ғолибоне ки имрӯз омаданд ва дар ин барнома иштирок меварзанд, бозам муваффақият, пирӯзиҳои навинро дар касби илм таманно дорем ва якояки шумо чун бо шартҳои барномаи мо ошно ҳастед, ҳоҷат нест ки дигар бора мо онро такрор бикунем. инҷо мо фақат акнун мегузарем ба даври аввали барнома, яъне даври интихобӣ ки аз 7 ғолибе ки воқеан интихоб кардани онҳо дар инҷо хеле ҳам душвор аст. фикр мекунем ки як бозии ҷолиб, шаффоф ва намуна хоҳад буд. бигзор толе баландӣ кунаду беҳтаринҳо ба даврҳои гуногун рохат бигиранд. барои ҳамаатон барор мехоҳем ва ёдовар мешем ки ҷиҳати интихоб намудани 3 иштирокчӣ мо 7 савол дар даври аввал пешниҳод мекунем ва иштирокчиёне ки ба 2 саволи посухи дуруст пешниҳод мегардонанд, иштирокчии даври дуюм мегарданд. саволи аввал акнун пешниҳод мешавад. бо диққат бошед, фикр кунед, сароземан нашавед, гузинаҳои хешро пешниҳод кунедем, чӣ ки дил мегӯяд ҳамонро пешниҳод кунед. номи шаҳри қадимаи эрониҳо ки пойтахти давлати Порт буд, калима аз 4 ҳарф иборат аст. харобаҳои ин шаҳр ҳоло дар ҳудуди Туркманистон воқеъ аст. номе аз номҳои занона, инчунин номи яке аз филмҳои сесоли ватанист бо коргардонии Марат Орипов. марҳамат, шумо якум даст бардоштед. шояд қаҳв бошад. қаҳв? мутаассифона Марҷон. марв гуфтанд. ба фикрам ин сайдами калимаи нисо мебошад. нисо? чӣ хел нисо? шаҳри қадимаи эрониҳо гуфтем ки пойтахти давлати Порт буд, яъне нисо буд. бале, шаҳри нисо. нусай ҳам омадагӣ аст дар баъзе мақсад сарчашмаҳо. бале, нусай, мо ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан суҳайли тавонистанд ба саволи аввал посухи дуруст пешниҳод гардонанд.
دو چیز بر نمیگردد. آبی رفته و چی رفته کلمه از 4 حرف عبارت است؟ عمر گفتن. وقت. وقت. باز شد. سعید امیر شما چی؟ جوانی. جوانی گفتن. و شما کمک میکنیم. این کلمه باز معنی های اعتبار، عزت، شرف، نیکنامی، ناموس رو ایفاده. آبرو. آبرو گفتن سعید امیر. آبروی ساغر خود تا بکی ریزم به خاک، بردم لب خشک از دریای فکرت جا میخش گفتن سعیدا. واقعا کلمه آبرو بود. سوال دیگر. فرزندی آتش چی از کلمه از 8 حرف عبارت است؟ رنگ آن سفید سیاه‌تاب است، با آن آینه را صیقل می‌دهند. فکر میکنم که گل دختران شاید در محیط خانه استفاده برده باشند. مرحمت سلطان. شاید این کلمه خاکستر باشد. خاکستر یعنی فرزندی آتش خاکستر است. یعنی وقتی که آتش میسوزد یعنی باقی مانده همان خاکستر است. شما باره دیدید که با اون آینه را صیقل می‌دهند؟ یعنی میگویند که زندگی آینه را محتاج خاکستر محتاج کند. خاکستر کند. بله. یک مشت خاکسترش بیخبر فرو ریختند از سرای بصر گفتن سعدی. بله. کلمه خاکستر بود. سوال نوبتی. نادان سخن گوید و دانا چی کند؟ کلمه از 4 حرف عبارت است. اندازه گرفتن میانی دو چیز، اندازه گیری، مقایسه. خلاصه براری که از دو مقدمه یک خلاصه منطقی برآورده می شود. دو چیز را با هم مقایسه کردن فکر و اندیشه را نیز میگویند. قیاس. این به فکرم کلمه قیاس میگه. قیاس گفتند. چه خیلی خلاصه براری میانی دو چیز؟ مقصد در حالت خلاصه براری بین دو چیز آنها رو به هم دیگر قیاس میکنند. یعنی نادان سخن میگوید و دانا قیاس میکند. همین خیلی؟ بله. قیصر روم بزرگ است ولیکن با قیاس گر محابات کند با تو یکی مسکین است گفته است مخفی. واقعا این کلمه قیاس بود. ما اشتراکی اول رو انتخاب کردیم. اکنون سوالی دیگر امکان ندارند با سوال‌های بعدی که پیشنهاد میشوند گزینه‌های خویش رو پیشنهاد کنند. چی رو در بازار نمیفروشند؟ کلمه از 4 حرف عبارت است. نصیبه بهره، اقبال، سعادت. با کلمه های بیدار زبون، نگونسار، شور، سیاه یک جای استفاده شود معنی منفی را میدهد. با کلمه های فیروز، بیدار، جوان یک جای معنی مثبت را میدهد. بخت. بخت رو در بازار نمیفروشند. حبیب، ساقی و دولت، ندیم و بخت، رفیق، وصال، همدم و دل بیغم و هدایت یار. این کلمه بخت بود. سوال‌های دیگر پیشنهاد می‌شوند اکنون. نورانی شده، پر نور، روشن. کلمه از 8 حرف عبارت است. نام یکی از بنیادگذاران انیماسیای تاجیک یعنی فیلم‌های تصویری. چی میگفتند؟ نورانی شده، پر نور، روشن را باز چی میگویند؟ مرحمت مرجونا؟ درخشان. درخشان گفتند. سلطان مرحمت؟ نور میگویند این نورالله باشد. نورالله گفتند. متاسفانه نورانی شده پر نور. ولی هم مرحمت؟ فروزان. فروزان. متاسفانه با پسوندی نامی بانوان می شود. منور. منور گفتند اینجا. بله منور. بیا جانا منور کن زیرویت مجلسی ما را که در پیشت غزل خوانیم و در پایت سر اندازیم. کلمه منور بود. جای گریز نیافتن شاه شطرنج که علامت از حریف مغلوب شدن است. کلمه از 3 حرف عبارت است. مبهوت و حیران. مات گفتند اینجا. ما ماتی تویم شمسی تبریز. 100 خدمت و 100 سلام از مات و افتخارشون کف میکوبیم. پنجه دست انسان کلمه از 6 حرف عبارت است. ناخونهای خمیده تیز جانوران و مرغان درنده.
خوراکی که با روغن و شکر آب یا شیره درست میکنند و نان را در آن پاره کرده بر هم می‌آمیزند. چنگال. چنگال. چنگال میگویند. چنگال. چنگالی. چنگالی. چنگال. خوراک باشه چنگالی. آه. چنگال. یعنی چونین نمودی خوراک را شما خوردید؟ ناخونهای خمیده دیتیز جانوران را چنگال میگویند. چنگال. چنگال میگفتند. چو آمد برم مرد جنگی فراز، من از شرمه چنگال کردم دراز. بله و افتخارشون کف میتودیم. همینطور تماشابینان عزتمند، ما جهت انتخاب نمودن 3 اشتراکچی در دور اول سوالهای زیاد پیشنهاد کردیم و واقعا چون اشتراک همه اشتراکچیان در این برنامه خیلی هم جالب و نظررس و ارزنده بود، ولی چی کنیم که قاعده برنامه ما همین است و باید 3 اشتراکچی رو انتخاب کنیم و اینها هم انتخاب شدند. یکی سعید امیر، دیگری سهیلی و سیومین سیاحت بانو. با دیگر اشتراکچیان برای موفقیت خواهان هستیم. تشکر میکنیم که امروز آمدید با حضورتون برنامه ما رو خیلی هم رنگین کردید و فکر میکنیم که باز هم در موسم های بعدی می آید و در چنین برنامه ها یک اشتراکی خوب و جالب چون برنامه امروزه میکنیم. بار دیگر خوش آمدید. тамошобинони иззатманд, идома дорад шоу барномаи зеҳни мизони хират ва ёдовар мешем ки дар нашри имрӯзаи барнома мо мавсими 4-умро ҷамъбаст мекунем ва ёдовар мешем ки дар даври аввал мо 7 нафар 7 иштирокчии 7 ғолибро даъват карда будем ва ҳамин тавр аз миёни 7 ғолиб 3 иштирокчии арзандаро пайдо кардем ва онҳо акнун дар даври дуюм боз ҳам миёни хеш рақобат мекунанд. Сайдамир Боқиев, Саёҳати Маҳмадёр ва Суҳайли Эмомов. Биёед боз ҳам барои он ки бинандае ки шояд бори аввал барномаи моро тамошо мекунад як муаррифии кӯтоҳ мекунем. Марҳамат Суҳайли. Суҳайли донишҷӯи курси дуввуми факултети забонҳои Осиё Аврупо, донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Хуб, Суҳайли имрӯз чӣ гуна пешравиҳо аст дар касби илм? ҳама дарсҳо хуб рафта истоданд. фикр мекунам ки ҷараёни имтиҳонҳо аст. Бале, нимсолаи аввалро ба анҷом расондем. имтиҳонҳоро як супорда истодем. Бо сари баланд. Албатта. Бале, барои шумо муваффақият хоҳон аст. Саёҳати Маҳмадёр, иштирокчии дигар. ман Саёҳати Маҳмадёр, донишҷӯи курси якуми донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода, ихтисоси рӯзноманигори телевизион таҳсил мекунам. хуб, саёҳат айни замон ҳамкориҳо бо ин ё он шабакаҳои радио ё телевизионӣ ва умуман матбуот ҳаст ё не? айни ҳол не, вале кӯшиш мекунам. эҷодҳо хуб рафта истод? Бале. менависед пайваста мақолаҳо? Кам кам. Кам кам. фикр мекунем ки дар соли 2022 кам кам не зиёдтар мешавад. Бале. хуб, Саидамир Боқиев, марҳамат. Саидамир Боқиев ҳастам, донишҷӯи соли аввали Академияи идоракунии давлатии назди президент ҷумҳурии Тоҷикистон, факултети дипломатия ва сиёсат. Саидамир, айни замон таҳсилҳо чӣ гуна аст? Ба фикрам ҷараёни имтиҳонҳо аст. айни замон яъне ҷараёни имтиҳонҳо дар академия сурат гирифта истодаанд ва мо ҳам яъне талош варзида истодаем то бо баҳои аъло имтиҳонҳоро супорем. барои ҳамаи шумо муваффақият хоҳон ҳастем ва мо боварӣ дорем ки шумо ҳамчун донишҷӯёни фаъол ва инчунин ҷавонони пешоҳанг дар касби илм пайваста ба муваффақиятҳои назаррас даст меёбед. мо саволи аввалро аз кӣ оғоз кунем? аз Саёҳат, Суҳайли ё Саидамир? кӣ мехоҳад иштирокчии аввал бошад? аз Суҳайли оғоз кунем. савол чунин аст Суҳайли: худро некӯкору хайрхоҳ нишон додан калима аз 3 ҳарф иборат аст. некӯкорӣ ва покдомании зоҳирӣ кореро барои намуди зоҳирӣ кардан. номи яке аз филмҳои 3 соли ватанӣ. ин калима номи яке аз филмҳои ватаниам ҳаст ва аз 3 ҳарф иборат аст. риё мебошад ба фикрам. яъне нафаре ки худро хайрхоҳ нишон медиҳад ӯ риёкор аст. бале, куркурона агар ягон корро анҷом додан хоҳад, ҳамонро риёкорӣ мегӯянд ба
фикрам ба ҳамин. риёкорӣ мекунем. ҷавоби ягона ҳамин аст. Дигар аз вақт гузинаҳои дигар нест? Не, ҳамин риё. ё шояд фикр мекунед боз? Номи покдомании зоҳирӣ мо гуфтем. Каме диққат бидиҳед. номи филми ватани риё ҳаст ку. шумо такя ба номи филм карда истодаи зиёд. Такя ба номи филм ва ҳамин риёкорӣ. ҷавоби ягона риё аст. ҷавоби ягона риё аст. тағйир дигар намедиҳем. бале. боданӯше ки дар ӯ ҳеҷ риёе набувад, беҳтар аз зудфурӯше ки дар ӯ реву риёст. бале, ифтихорашон каф мекунад. оқиян бояд нафаре ки ба худ боварӣ дорад ба ҷавоби хеш истодагарӣ намояд. саволи навбатиро пешниҳод мекунем ба саёҳатбону. аввалин ғуломе ки бо мавлояш қарордоди озодӣ бастааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ӯ аз ҷамоли зоҳирӣ бебаҳра буд ва ҳамчун донишманди фақеҳу пири хират шинохта мешавад. ин нафар кӣ буд? аввалин ғуломе ки бо мавлояш қарордоди озодӣ бастааст. номи ин нафар дар китобҳо дар ашъори бештари шуъарои мо ҳаст, зикр мешавад, бо пандномаҳои худ маъруф аст. яъне мавлояш чун дид ӯ воқеан шахси донишманд аст, фақеҳ аст, пири хирад аст, ба ӯ озодӣ дод то аз дониши хеш, аз таҷрибаи хеш ба дигарон сабақ биомӯзад. шояд зубайд бошад. зубайд. 6 ҳарф гуфте. зубайд. аз вақт истифода мебарем. ё ҷавоби ягона зубайд аст. Зубайд. тағйир дигар намедиҳем. ин нафар зубайд буд. шояд. шунидам ки луқмон сиёҳфом буд, на танпарвару нозукандом буд. ин нафар луқмони ҳаким буд. мутаассифона. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Сайдамир. гуфтанд чаҳор чиз оварад. хомӯшӣ роҳат, фузулӣ малолӣ, саховат меҳтарӣ ва шукр чӣ? калима аз 6 ҳарф иборат аст. ин калима фаровонӣ зиёдатиро ифода мекунад. яъне шукр чӣ меорад ба инсон? фузунӣ. фузунӣ мегӯянд ё мақсад зиёд. яъне шукр, касе ки шукр мекунад худованд ба ӯ даҳчанд медиҳад, яъне неъматаш афзун мешавад. мақсад неъматаш афзун мешавад. аз вақт кор мегирем. не. гуфтанд чаҳор чиз оварад. хомӯшӣ роҳат, фузулӣ малолӣ, саховат меҳтарӣ ва шукр афзунӣ, яъне фузунӣ. бале, ба ифтихорашон каф мекунем. оқиян бедил гуфтааст шарм мардонро виқор асту занонро чӣ аст? калима аз 5 ҳарф иборат аст. ин байтро дар хотир ороиш, зинат, зед, чизе ки бо он чизи дигарро биороянд. ҳамин байти бедилро дар хотир дорам ба фикрам. аз ҳаё магзар ки дар номусгоҳи эътибор шарм мардонро виқор асту занонро зевар аст. бале, ва ифтихорашон каф мекунем. вохеан ин калимаи зевар. саволи дигар пешниҳод мешавад ба саёҳат. чӣ гунае ки дар ин бахш фақат саволҳои шумо вобастагӣ ба луқмони ҳаким гирифта изод аст. аз луқмони ҳаким пурсиданд ки кадом оташ аст ки фурӯзандаи худро месӯзад. ӯ дар ҷавоб чӣ гуфт? калима аз 5 ҳарф иборат аст. нотавонбинӣ, пешрафти касеро нахостан, пешрафти кори нафареро нодида гирифтан. ҷиҳати фикр намудан шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт.
вақт ба анҷом расид саёҳат. кадом оташ будааст ки фурӯзандаи худро месӯхтааст? ҷавоб дорем ё не? саёҳатбону ҷавоб надоранд мутаассифона. ман паҳлӯи ёр мекунам хоб, ту паҳлӯи худ кун аз ҳасад об, гуфтааст Шамси Табриз. ин калимаи ҳасад буд. нафари ҳасадкор, нафаре ки ба пешрафти касе ҳасад мекунад, ӯ дар оташи хеш месӯзад, нобуд мешавад. мутаассифона ин калимаи ҳасад буд, вале ба фикри шумо наомад. бузургон чиро ба дарахте ки решаҳои талху самари ширин дорад нисбат доданд? калима аз 4 ҳарф иборат аст. ҳамчунин номи гиёҳест бо баргҳои теғадор ки дар миёнаи соқаи дарозе рӯида дар нӯги он гул пайдо мешавад. алое. шираи талхи ин гиёҳ яъне алое дар тиб ҳамчун дору ба кор меравад. шикебоӣ, таҳаммул, тобоварӣ ба сахтиҳоро низ калимаи мазкур ифода мекунад. ҷавоби ин суол ба фикри ман сабр мебошад. Сабр? шикебоӣ, таҳаммулпазирӣ. бузургон мефармоянд ки меваи номи сабр гиёҳест ширин мо гуфтем бо баргҳои теғадор. сабр аст. дар нӯги он гул пайдо мешавад. шумо фаҳмидед боли гули сабр фаҳмидед? шираи талхи ин гиёҳ дар тиб ҳамчун дору ба кор меравад. варианти ман сабр. дигар тағйир намедиҳем. ба васли суҳбати юсуф азизи ман машитоб, ҷамоли ёр наёбӣ магар ба сабри ҷамил, гуфтааст Камоли Хуҷандӣ. гуфтам ин калимаи сабр буд. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Суҳайли. ташт, лаганд, ҷом, коса калима аз 3 ҳарф иборат аст. қубба ва овезаҳое ки ба нӯги найза ё байрақ овехта мешавад, муҳраи нардро ҳам мегуфтанд. яъне овезаҳое будааст ки ба сари найза онро мемонданд. ба фикрам ин калимаи тос мебошад. ташт, лагандро тос мегӯянд. рости ба ҳам маъноҳои ин калимаҳо намедонам, вале ҳамон дар нӯги найзаҳо овезон мекунанд, амонро тос мегӯянд. тоскулӯҳро шумо дар назар доред? шояд ба ҳамон монанд бошад. шояд ба ҳамон монанд бошад. муҳраи нардро ҳам мегуфтанд. шумо боре фаҳмидед ки тос мегӯянд? шояд гӯянд, вале нафаҳмидам. муҳраи нар. тос мегӯянд. дигар ҷавобро тағйир намедиҳем. не ҷавобро тағйир. ҷавоби ягона ин тос аст мегӯянд. ва мо ба ҷуръаташон каф мекӯбем, чун воқеан ҷавоб дуруст аст. бале. саволи дигар пешниҳод мешавад ба саёҳат. шайх Саъдӣ мегӯяд номи некӯ гар бимонад зодамӣ, беҳ казу монад сарои чӣ? калима аз 8 ҳарф иборат аст. тиллокорӣ карда шуда бо тилло нақшу нигор карда шуда номи занона номи яке аз симоҳои асосӣ дар филми коргардон Валерий Аҳадов асрори оилавӣ. ин кадом калима будааст? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ҷавоб дорем ё не? нест? номи некӯ гар бимонад зодамӣ, беҳ казу монад сарои
зарнигор. این کلمه زرنگار بود. هیچ گپ نه. سوالی سیوم دوری دویم پیشنهاد میشود اکنون با سیدامیر باقیوف. نام ستاره که در شب‌های آخر تابستان دیده میشود. کلمه از 6 حرف عبارت است. ستاره است که در قسم جنوبی آسمان میبراید. یعنی در اشعار، در غزلیات، در تصور اکثریت دانشمندان ما این ستاره بر رشته نظم آمده است. آن را چی میگفتند؟ پروین و سهیل. پروین و یا سهیل. دو گزینه بسیار جالب. واقعا در ابیات ادیبان ما هست. بله. ولی اکنون میان دو گزینه شما باید یکی رو انتخاب کنید. برای فکرهایتان رو سرجم نمودن ما با شما 10 ثانیه وقت میدیم. وقت رفت. وقت به انجام رسید. سیدامیر جواب یگانه ما کدام رو انتخاب کنیم؟ گفتید که در قسم جنوبی آسمان. بله. یک بیت از استاد رودکی با گزینه سهیل به یادم آمد که میگوید که هر شب نگرانم به یمن تا تو برایی، زیرا که سهیلی و سهیل از یمن آید. بله. و فکر بنده سهیل. یعنی پروین نه. این سهیل بود که در قسم جنوبی میبرآمد. واریانت. تغییر دیگر نمیدیم. بر سریشکم ز تو افتاد مگر عکس سهیل، زان که غلطنده تر از دوری خوشابش کردی. بله واقعا این کلمه سهیل بود. همین طور تماشابینان عزتمند دور دویم شو برنامه ذهنی میزان خیرات به انجام رسید و ما در میان 3 اشتراکچیمان در مجموع 9 سوال پیشنهاد کردیم و 2 اشتراکچی ما خیلی هم فعال بودند، یکی سهیلی و دیگر سیدامیر، و توانستند با 3 سوال پاسخ درست پیشنهاد گردانند. متاسفانه سیاحت بانو به یگان سوال جواب درست پیشنهاد نکردند. از این رو برای انتخاب نمودن اشتراکچی دور نهایی برنامه ما از سوال‌های ایلاوگی کار میگیریم. یک سوال در بین 2 اشتراکچی خیلی هم فعالمون، یکی سهیلی و دیگر سیدامیر پیشنهاد میکنیم تا از این 2 نفر بالاخره ما یکی رو انتخاب کنیم تا در دور سیوم اشتراکچی یگانه باشند. سوال چنین است: میگویند اگر در خانه همسر بد باشد مهمان از خانه می رود، ولی اگر پسر بد باشد از اویله چی می رود؟ کلمه از 6 حرف عبارت است. خوشبختی، نیکبختی، بختیاری، مسعودی. نام دخترانه هم هست. کی جواب دارد اکنون؟ از 2 اشتراکچی همان یکی از اویله چی می رفته است اگر پسر بد باشد؟ همین کلمه معنی خوشبختی، بختیاری، نیکبختی رو افاده میکنه. 6 حرف عبارت. سعادت. سعادت گفتند. کسی که یاری وفاداری مهربان دارد سعادتی ابد و عمر جاودان دارد. گفته است کسی روی بهرفی. با افتخارشان کف میکنیم چون امکان پیدا کردن، امکانی 100% پیدا کردن تو اشتراکچی دوره سیوم برنامه باشند. سیدامیر باقیوف هم با سهیلی و هم با سیاحت محمدیار اظهار سپاس میکنیم برای چنین یک بازی خوب و جالب، بازی که فکر میکنم از دیدن آن کل بیننده های ما نیز به شوق آمدن، ذوق بردن و جهت اشتراک فعالانه با هر دوی شما از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه سپاسنامه. این چنین تحفه های افتخاری یکی با تابه قدردانی می شود، یعنی سیاحت بانو فکر میکنم که پخت و پز را زیاد دوست می‌دارند و سهیلی باشد با تفدان قدردانی میشوند، یعنی فکر میکنم 2 اشیایی که بسیار برای هر یک خاندان لازم است.
муборак бошад. хуб, суҳайлӣ ва саёҳат ду иштирокчие ки номи ҳарду бо ҳарфи се оғоз мешавад ва воқеан ҳам ҳардуашон хеле ҳам иштирокии фаъол дар ин барнома доштанд ва ман акнун мехостам андешаҳои хешро роҷеъ ба бозии имрӯза баён мекардед, чун имрӯз шумо дар миёни гурӯҳи ғолибон будед ва бахт мададгор шуд. хуб, донишу маҳорати шумо расидагӣ кард ва омадед ба чунин зинаҳои ифтихорӣ. ман мехостам акнун андешаҳои хешро кӯтоҳ роҷеъ ба ҷараёни бозии имрӯза бифаҳмед. марҳамат. суҳайли чӣ мегӯяд? дар ҳақиқат донишҷӯёне ки имрӯз мо бо онҳо рақобат кардем ниҳоят бачаҳои фаъол дар тамоми соҳаҳои худашон буданд. албатта ин бозӣ аст ва яке бояд ғолиб ва яке мағлуб шавад ва ман хеле таассуроти хуб бардоштам, чунки бачаҳо бениҳоят масалан доштанд ҳамун қобилияти хуб доштанд ва бори дигар ба онҳо муваффақият дар тамоми фаъолияташон ва миннатдории худро бори дигар ба телевизиони синемо ва мерасонем ки чунин ҷавононро ҳамеша дастгирӣ мекунанд. бале, хуб, акнун фикр мекунам ки шумо имрӯз соҳиби тафдон шудед. акнун мебаред ба наздикон тӯҳфа мекунед то барои шумо ҳар гуна ғизо бипазанд. акнун бале, хуб, саёҳатбону чӣ мегӯянд? аввалан сипоси худро ба раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва баъдон ба телевизиони синемо мерасонам ки чунин барномаҳои интеллектуалиро барои мо донишҷӯён баргузор мегардонанд то мо тавонем маҳорат ва малакаи худро санҷем ва ман аз ба ҷавоб надодани саволҳои худро афтода нестам, чун дар бари ман ду ҷавони хелом қави ирода ва доно буданд. бале, яке ғолиби озмуни ҷумҳурияи фуруғи субҳи доноӣ китоб ҳастӣ шуданд. бале, ва ман ба Саидамир Боқиев бурдборӣ хоҳон ҳастам. мо барои ҳардуи шумо бозам парвозҳои баланди эҷодӣ ва дар касби илм муваффақиятҳои беназирро таманно дорем ва фикр мекунем ки боз дар мавсимҳои навбатӣ, яъне дар соли 2022 бо иштироки дигар дӯстонатон меояд ва дар ин барнома як бозии хубу ҷолиб чун бозии имрӯза нишон медиҳад. барои ҳардуятон бори дигар муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. хушомадед. тамошобинони иzzатманд, мо ҳамин тавр омадем ба даври ниҳоии шоу барномаи зеҳнии мизони хират ва иштирокчии ягонаи ин барнома интихоб шуданд Саидамир Боқиев, ки дар баробари 6 нафар истодагарӣ намуданд ва омаданд ба чунин зинаи ифтихорӣ ва фикр мекунем дар даври сеюм низ шумо як бозии хубу ҷолибро дар иштироки Саидамир Боқиев дидан хоҳед кард ва Саидамир имрӯз имкон доранд соҳиби ҷоми барномаи мизони хират, инчунин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе сазовори плитаи газӣ ва ҳамчунин диплом бигарданд ва инчунин бо дастгирии вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби нашриёти адиб китоби хонданӣ, китоби хеле ҳам шавқангез, фикр мекунам устод Мирзо Турсунзода баро ситораи манро ба даст биёранд. мо барои Саидамир муваффақиятҳои комил таманно дорем ва фикр мекунем ки Саидамир як бозии арзанда нишон медиҳанд дар ин ҷо. савол чунин аст, Саидамир гуфтанд 4 чизро баргардонида намешавад. тири паронда, яъне тире ки аллакай аз камон ҷастааст, рафтааст. сухане гуфта шуда, сухане ки гуфтед ва ба дили касе хуб захмӣ кардед касеро. умри гузашта, умре ки гузаро аст ва чӣ аз даст дода. калима аз 5 ҳарф иборат аст. ин калима инчунин маънои тавоноӣ, қудрат, ғайри зарурӣ будани чизе, ҳолате ки будан ё набудани чизе зарурӣ набошад, шароити мусоид барои коре, мумкин будани кореро ифода мекунад. савол фаҳмо аст, Саидамир. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. имкон бошад. ҷавоб имкон чизе ки аз шумо рафтааст, шумо аз даст додед онро.
متاسفانه آن را دیگر برگردانیدن نمیشده است. آخر هزار افسوس میخورید ولی دیگر از دست دادید آن را. بینایی؟ بینایی بینایی را انسان زمان باشد. زمان با وقت تغییر می‌یابد یا نه؟ همون امکان رو قبول. همون امکان را قبول کنیم. زمان را یعنی قبول نمیکنیم یا میکنیم؟ زمان گفتند. به قتل من برات دارد از مشک، روحت کزوی نه امکان نجات است. متاسفانه این کلمه امکان بود آخر. خب چه کنیم؟ این بازی است واقعا، هیچ گپ نه. سید امیر، ما این چنین سوالهای منطقی نیز داریم. اگر شما بخواید پس سوالهای منطقی پیشنهاد میشد ولی آنها مقدار حرف ندارند. پیشنهاد کنیم یا از همین سوالها کار بگیریم؟ از همین گزینه ها. دیروز آن آرزو بود، امروز باشد آن هدف است، پگاه باشد چی می شود؟ کلمه از 7 حرف عبارت است. اصل هر چیز چگونگی، ماهیت، راستی، درستی را نیز میگویند. یعنی هر یک انسان در نزد خود چی دارد؟ مقصد دارد. اول برای جهت رسیدن به مقصد خود آرزو میکنند. دیروز آرزو بود، امروز باشد آن هدف است. هدف یگانه شما قرار گرفته است تا اینکه به آن برسید. و پگاه چه می شود؟ 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید سید امیر. عملی میشه. چگونه گزینه ها به خاطر آمد؟ فرجام. فرجام؟ قبول کنیم فرجام رو. 7 حرف عبارت است. فرجام از 6 حرف عبارت است. شاید فرجامی باشد یا فرجام رو انتخاب کنیم یا فرجامی رو. فرجامی این گزینه اساسی است. حقیقت سرای است آراسته، هوا و هوس گردی برخاسته. نبینی بجای که برخاست گرد، نبیند نظر گرچه بیناست مرد. نبیند نظر گرچه بیناست مرد. یعنی این کلمه حقیقت بود. اصل هر چیز چگونگی، ماهیت، راستی، درستی را حقیقت میگفتند. هیچ گپ نه. از سقراط پرسیدند که با کدام کس انس گرفتن لایق است؟ گفت با آدمی عاقل، دوراندیش و چی؟ کلمه از 6 حرف عبارت است. فکر تدبیر او درست و به مصلحت باشد. خیرخواه را نیز میگفتند. انسانی است که فکر، تدبیر، اندیشه که او میگوید برای انسانی که به مصلحت نیاز دارد با تدبیر است. خیرخواه را نیز میگفتند. اول عاقل بوده است، دوم دوراندیش بوده است و سوم چی بوده است؟ شکیبا و یا صبور. پذیرفتم از دادگر کت خدای، که باشم تو را همدمی نیکرای. از سقراط پرسیدند که با کدام کس انس گرفتن لایق است؟ گفت با آدمی عاقل، دوراندیش و نیکرای. انسانی که اندیشه نیک دارد، انسانی که فکر و مصلحتی به مورد میدهد، در هر کار تدبیر مهم دارد، با همان کس انس گرفتن خوب است. یعنی با انسانی خیرخواه. هر یک انسان امکانیت ندارد که به همگان خوبی کند، اما او امکانیت دارد که به کسی چی نکند. کلمه از 4 حرف عبارت است.
зиштӣ гандагӣ осеб расонидандро низ мегӯянд. ҳар инсон имконияте надорад ки ба касе хубӣ кунад, дасти касеро бигирад, аз вартаи ноумедӣ ӯро раҳо кунад. аммо имконияте дорад ки ба касе чӣ накунад? бадӣ мегӯянд. калима гуфтем аз 4 ҳарф иборат аст. яъне зиштӣ гандагӣ осеб расонданро бадӣ мегӯянд. бо бадон бад бошу бо некон накӯ, ҷои гул гул бошу ҷои хор хор. бале гуфтааст. ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан дӯстони иззатманд, фикр мекунем барномаи имрӯзаи мо яке аз намоишҳои беҳтарин дар анҷоми сол буд, чун шумо бозии имрӯзаи моро бо иштироки доираи васеъи ғолибон, аниқтараш ғолибони мавсими 4 тамошо кардед ва фикр мекунем аз бозии онҳо завқ низ бурдед ва ёдовар мешавем дар даври ниҳоии барнома иштироки хеле ҳам арзанда ва намона доштанд Саидамир Боқиев, донишҷӯи Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. барои Саидамир ин муваффақияти комилро табрик мекунем ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба Саидамир диплом, инчунин медали ифтихорӣ ва ҳамчунин плитаи газӣ ва дигар тӯҳфаҳои ифтихорӣ тақдим мешавад. мутаассифона имрӯз Саидамир натавонистанд ҳамин ҷоми барномаи Мизони Хиратро аз они худ бикунанд. агар ба як саволи дигар низ посухи дуруст медоданд ва ин ҷавобҳо яъне ба ду баробар мешуд, пас имкон доштанд ки ҳамин ҷомро дар анҷоми сол соҳиб бишаванд. мутаассифона акнун ин ҷом ғолиби хешро дар соли 2022 интизор мешавад ва фикр мекунем ки аз миёни иштирокчиён, аз миёни бинандаҳое ки айни замон моро тамошо доранд, нафаре пайдо мешавад ва ин ҷомро аз худ мекунад. хуб Саидамир, ҳамин тавр омадед ба чунин як зинаи ифтихорӣ ва воқеан ғолиби комили барномаи мо шудед. акнун мехостам андешаҳои хешро роҷеъ ба бозии имрӯза, аниқтараш анҷоми мавсими 4-уми шо барномаи зеҳнии Мизони Хират ироа мекардед. яъне аз аввали сол то ба анҷоми сол ин бозӣ чӣ гуна буд ва умуман иштироки имрӯзаи ғолибоне ки дар якҷоягӣ бо шумо дар рақобат буданд. ростӣ вақте ки бори нахуст дар ин барномаи интеллектуалӣ ширкат варзидем, яъне ба хатогиҳои роҳ додему саволҳоеро надонистем, аммо аз ин ба худ як таҷрибае касб намудем ва дар ин барнома ба фикри банда беҳтар аз қабл яъне баромад намудем. ва ростӣ имрӯз нафароне ки яъне ғолибоне ки бо мо дар ин барнома ширкат варзиданд, ҳама дорои донишу малакаи хело ҳам ғанӣ буданд ва онҳо низ сай карданд дар баробари ман ғолибиятро ба даст оранд ва шояд ҳамин рақобат буд ки ман тавонистам ғолибиятро ба даст орам ва бале ҳамин ман онҳоро медидам дар бари худ беҳтаринҳоро дидед, эҳсос ва кардед ба худ як масъулияти ҷиддитареро дар пеши худ медидам ва фикр мекунам вақте ки онҳо рафтанд, гӯё ки ман ҳам дигар он шӯру шавқе ки дар аввала буд, он гуна набуд барои ман рақобат. ва ин бозӣ хело ҳам бозии хуби телевизионӣ ба ҳисоб меравад ва моро водор месозад то яъне ба умқи андеша фурӯ равему, яъне ҷавобҳои дурусту дақиқро пешкаши ҳозирин ва бинандагон созем. албатта хеле ҳам андешаҳои самимӣ гуфтанд Саидамир ва фикр мекунем ки ин омадани шумо, ин бозии шумо бозам охирин нахоҳад буд Саидамир, чун шумо як иштирокчии хеле ҳам фаъол ҳастед ва бояд чунин ҷавонони пешоҳанг беш аз пеш дар чунин барномаҳо иштирок биварзанд, савияи дониш ва маҳорат, инчунин лаёқати хешро бисанҷанд ва фикр мекунем ки дар соли 2022 яъне мавсими 5-уми барнома ки бо шаклу усуби дигар низ пешниҳод мешавад, шумо меоед бо ҳайати дӯстонатон иштирок мекунед. барои шумо боз ҳам муваффақиятҳои комилро дар касби илм, пешравиҳои нав ба нав бароятон таманно дорем. бори дигар хуш омадед Саидамир. ташаккури зиёд.
ба ҷамъи бинандаҳое ки доимо пайгирӣ аз барномаи мизони хират мекарданд изҳори сипос мекунем, чун шумо давоми 1 сол пайгирӣ аз мавсими чаҳоруми барномаи мизони хират мекардед, доимо андешаҳои хешро роҷеъ ба саволи тамошобин манзур мекардед ва мо фикр мекунем ки боз ҳам муҳаббати шумо, самимияти шумо дар соли 2022 низ идома пайдо мекунад. дар ҳамин фурсат бори дигар миннатдории кулли иштирокчиёни шоу барномаи зеҳнии мизони хират ва умуман аҳли кормандони муассисаи давлатии телевизиони синаморо ба сарпарастони шоу барномаи зеҳнии мизони хират аз ҷумла ба раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, маркази омӯзиши Меҳвар ва инчунин ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рухом, вазорати фарҳанг ва инчунин нашриёти адиб мерасонем, ки доимо моро дар таҳияи ин барнома давоми 1 сол дастгирӣ намуданд. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Ба ҳамаи шумо сиҳатмандӣ, сарбаландӣ ва рӯзгори хубу хонаи ободро таманно дорем. хайр.